Come ti puoi scordare il primo amore E come puoi salire in coppa all'altare Ovi, che sto muorene di gelosia Mentre sono per te Ave Maria Povera cora mia, cora spazzata Che ti ha voluto bene, tu hai traduto Stai telefonati, stai pensi Voglio sapere, voglio, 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 stanno bui Ma stanno tormentando i malapensi Come amara sta lontana Quando ti, nana, famiglia Quando nana, palata, venta, cartulina Contimi, sei orna all'ora E nana, man, chuda, palata Quando nana, sin duna, muti E nana, dam, su Grazie a tutti.